Ou kazu ida-ne'e, saida mak ita hato'o ba ita-nia militante no simpatizante no mós povu Timor-Leste kona-ba kazu ida-ne'e? Ohin ha'u dehan tiha ona, ida-ne'e sala téknis, sala administrasaun de'it. Ha'u bele dehan katak lori sira na'in-tolu, husu deskulpa ba públiku, ba hotu-hotu, hakarak bele komprende buat hanesan ne'e. Ita-nia governu, iha ita-nia nasaun ida-ne'e, ita hotu-hotu presiza tenke haree ba lei, submete ba iha lei. Entaun, to'o ida-ne'e mak ha'u lakohi halo entrevista. Hein sira na'in-tolu, tanba sira na'in-tolu mai agora ba entrega ona FPC. Esta deklarasaun ona iha ne'ebá, katak loos, ka la loos, mak ida-ne'e. So, sira na'in-tolu mai hatene. E depois, osan ida ne'ebé, osan ne'e, substituisaun partidu nia rasik. Ne'e, nia sekretáriu ezekutivu mak ida-ne'e, partidu KHUNTO. Hotu-hotu atu bá foti osan banku, nia mak bá foti. La iha ema ida. Depois haruka nia mak sai osan ne'e, hodi bá atu seta kaus, preparasaun iha 23. Só ke sala téknis de'it, tanba sira lori osan ne'e saida. Se sira la bá, se bá halo sai surat ruma ka, husi banku ka, husi ita buat ne'e la iha utilidade, ne'e sala téknis ne'e. Ne'ebé ha'u husu liu ba povu Timor hanesan ne'e, buat ki'ik hanesan ne'e, ita presiza ita halo boot. Ita presiza buat ida-ne'e ita halo be, viral loos iha, saida. Ita presiza ita oan sira tenke asegura estabilidade, asegura nasaun, asegura ita-nia governu, ita-nia para kau dia. Se sala ruma karik, husik bá, ita bá iha tribunál. Lei mak sei deside ba sira. Ha'u sente ne'e hanesan ne'e, ne'e lae, partidu la haruka partidu hanesan ne'e. Só ke sira tanba ida, vise justisa, momentu ne'ebá iha ne'ebá, nia hanesan ami-nia jurídiku legál iha partidu KHUNTO nian. Iha primeiru. Vise obras ne'e, vise-prezidente ba partidu. Depois, vise interiór ne'e ema seguransa. Iha momentu ne'e ha'u mós dehan, vise interiór, apakah ne'e sei nia ka lae, tanba ha'u ladún hatene, ha'u la hatene ida. Entaun bá iha ne'ebá, tanba ha'u bele dehan de'it, momentu ha'u rasik haruka vise telefone ba primeiru-ministru, tanba ne'e ita-nia superiór, ita-nia governu. La'ós dehan katak husu ba primeiru atu intervene, lae, atu husu solusaun. Signifika katak, signifika partidu la haruka sira, lae, vise na'in-tolu la haruka atu. Sin, lae, tanba ne'e sira atu hatete de'it katak sini, polísia, la iha nia atu diretamente atu foti osan. Nia sei atu intelijénsia para atu haree de'it informasaun, pasa ba PCIC, ba iha polísia para atu nune'e sira rasik bá foti, la'ós nia. Ida-ne'e, dala ruma buat ne'e sala iha ne'e, depois nia mós diskute malu ho vise, depois ita bele dehan katak tuir loos nia labele fó sai iha média, buat hotu tanba nia primeiru-ministru, depois sira-ne'e, ne'e ita viola ona, ne'e ita signifika katak ita la rekoñese ita-nia governu, ou ita-nia governu, mas segredu nasaun nian, segredu justisa nian, ita la iha be sira ona, ne'e ladún di'ak. Ida-ne'e maka dala ruma sira fó ida-ne'e, mas la, hosi partidu la. Tanba sira mós iha, agora hanesan governu, sira direitu para sira atu bele fó atensaun. Tanba momentu sira na'in-tolu mak bá. Sira bá mós hanesan ne'e. E husi ne'ebá, alfándega maka haruka dehan katak imi lori 10.000, 10.000 de'it ita bele liu husi ne'e. Entaun sira mak foti osan rasik, imi lori mak ida-ne'e, ida-ne'e. Entaun ha'u-nia, ida-ne'e lori mak 4.000 osan rupiah ne'e de'it. Signifika katak partidu la fó sansaun ba sira? Tanba sira la, sira mós la sala. Tanba momentu sira mak fó sai ne'e tenke bá, tenke fila bá, mas osan ida ne'ebé boot, bele lori bá. Entaun sira kumpre. Se karik momentu ida-ne'e maka sira sala buat ruma, faz sira na'in-tolu labele bá. Sira tenke prende, sira tanba ne'e krime. Mas anggap dehan katak ida-ne'e la'ós krime. Depois sira la fó, tuir loos sira fó dehan katak lae, lori osan boot sira. Imi tenke bá hasai surat ruma husi banku ka, halo deklarasaun ka, ne'e para imi bele lori bá. Tan ne'e buat ne'e sai viral tiha. Mai ne'ebé, ha'u lori sira na'in-tolu naran atu husu deskulpa ba povu ida-ne'e, ba governu ida-ne'e. Ida-ne'e para atu bele komprende situasaun hanesan ne'e. Tuir informasaun ne'ebé mak ami rona katak, husi kazu ne'e ne'e, dehan ameasa dehan partidu sei, KHUNTO sei dada an husi koligasaun ne'e, loos ka lae? Ida-ne'e mak atu hatete. Difisil ida tebetebes. Hodi hamriik iha oitavu governu hamutuk ho maun Taur. Buat ki'ik hanesan ne'e, ha'u sente ne'e kómiku fali. Kuandu ita dada an hanesan ne'ebá, berarti ita-nia morál ne'e tau iha ne'ebé. Nu'udar lideransa iha ne'ebé. Governu ne'e la'ós ema ida rua nian. Governu ne'e povu ninian. Ne'e nasaun ninian. Ita labele lori governu ne'e halimar. Labele dehan katak husi KHUNTO atu sai la sai, koitadu, ne'e labele hanesan ne'e, ne'e ladún di'ak. Governu ida tenke asegura atu hotu. Nune'e loron ida mai fali sira mak semo ukun. Ita oinsá para atu kuidadu para bele atu hotu. Ita labele lori halimar, tenke halai sai, tun sai. Ida-ne'e ita lori povu halimar. Ne'e labele. Ha'u sente buat ne'e la loos. Labele kria problema ida-ne'e. Atu viral ba ema hotu-hotu, dehan katak hanesan ne'e, hanesan ne'e, dehan. Sira-ne'e ita-nia lideransa. Maun Taur, maun Xanana sei de'it, maun ukun ne'e ita-nia lideransa. Sira-ne'e mak tenke asegura ida-ne'e. Ha'u sente buat sira ko'alia ne'e la loos, ne'e atu soran mai bela ema tiha ne'e normál, ne'e. Oke, ho kazu ne'e ita prontu koopera ho governu liuliu kona-ba kazu ne'ebé foin daudauk iha ne'ebá, liuliu justisa, ita-boot prontu koopera? Sin, durante ne'e mak ida-ne'e mak ha'u nonook hela. Ita koopera maka ita hodi hein de'it tribunál bainhira mak atu bolu sira. Tanba ida-ne'e ita hotu-hotu tenke asegura. Tanba lei mak manda ita, loos ita mós sira. Ne'ebé ami hein sira na'in-tolu mai ba ona, oke, ita hein de'it Ministériu Públiku bainhira atu bolu, ita tenke kumpre, tanba ida-ne'e mak loos. Buat hotu ne'ebé la loos, para atu hadi'a, para bele loos iha loron ida, para ema hotu-hotu kumpre buat ida-ne'e. Obrigadu. Obrigadu.